Dèpv̀n cèrì shvngbe kaq pàmvrà bv̀nge nv̀mlat taq nøngmaq rvp ngà bø̀ng nø mvbøq yìnbe íe. Cv̀mré vbì gø vdv́nge ngà chø̀mèó shvngbe nøngmaq rvp chuq gø íshàe. 2010 nøngí we Romania kaq tuq yv̀ngshà we, Romania mungdv̀n nø tiqnøng jv́n vl lì a lì. Inìgø kadø gø vl màshvla mò nøngmaq yvk lúngshà kvt we vnvm vchvng cèrì koyv́ng ayv́ng kèní American rvgaq èv̀lnøng rì, yv́ng kèní Sweden, yv́ng kèní koyv́ng màyv́ng Norway rvgaq kèní, Denmark rvgaq kèní wedø dèbvng bǿshà we gv̀msùng í nøngmaq rvp wedø refugee passport wa we wedø wv̄nshì bǿshà nø yv́ng kí bus í wedø dvgá rvmnvng cèrìó wedø tiqdø Romania kí Norway kaq leshvngshà, Norway mung yv́ng dì nø wedø Norway mung yv́ng kulung kwe shvkshà íe. Iwe chuq shvlá gø̀m gø̀m pungwà shvlá jv́n dv́ngte wa vl dèzarì nø ame namaq nø Romania mungdv̀n yv́ng kulung kwe vlónshaq í rvt nø a tv́n dvgá Europa tiq mung yv́ng rá nøngmaq í namaq kaq vtolv́m zílv́m vkokáng màvl angmaq Europa mungdv̀n rì shvngbe nøt krúm nø cèntú shì yà ngì nø wedø refugee rì kaq kadø kadø tíngchuklv́m kadø dø gv́llv́m Europa mungdv̀n yv́ng tuq daq rì kaq wa nø wedø ubvdè rì mvnú mvnaq wedø waò nø angmaq nøt vrá nø cèntú shì yà ngì we ubvdè rvt nø namaq kaq angmaq í kadø gø gv́l màshvla dvbvng mvyǿ ínìgø dvbvng màshvla vto mvyǿ ínìgø vto màshvla we rvt nø loq ràe wa nø Norway rì gø wedø wa yà ngì kvt nø Romania mungdv̀n yv́ng nø adv́ngte yvk we nøngmaq yvk we nø kadø gø mvbø̀n wa nø nøngmaq rvp nøt rvtshì nø wedø í kvt nø Denmark kaq zv̀n tut vtshì wa nø we angmaq wedø sálv́m wa daq kvt nøt rvtshì nø Denmark kaq zv̀n tut zv́ngshì yv̀ngshà. Denmark kaq zv́ngshì nìgø Denmark yv́ng gø ubvdè nø Europa mungdv̀n í shvngbe cv̀nlv́m ubvdè nø tiqlùng wa í rvt nø lv̀ngdø̀m akvt Denmark yv́ng vl nø tiqnøng mvnvm pungwà shvlá jv́n chuq shvlá dv́ngte nø í daqí akvt nø angmaq í gø wedø nìlv́n vmyú myú láò nø nøngmaq kaq dvbvng we media rì kàshøn dvbvng we nøngmaq gø tiqbaq wedø cv̀n daq gø svmaqcè byaq yv̀ngshà nø vmyú myú a Denmark yv́ng vl we nøngmaq pv̀n cèrì shvngbe gø wedø dèbvng í nø wedø angpv̀npv̀n gø wa yv̀ngshà shvkut shì yv̀ngshà ínìgø poezí angpv̀npv̀n kaq gø goni røtshì badaye lumuye poezí rì kaq gø røtshì nìgø zuyaq kaq gø angmaq í gø wedø dègàrì zv́ng dvbvng we shøn dvbvng we gø vl nìgø wedø ubvdè kaq angmaq gø shupok mvkamshì bungzv̀n angmaq gø wa nø lv̀ngdø̀m akvt nø shalv́m íe wa nø lv̀ngdø̀m dègà gø tuq daqí nø byadarió gø vhø̀m bǿshà namaq kaq shalv́m íe rvt nø cèntú shìnøng wa nø wedø èvl bǿshà kani kayaq sá daq ma nø màmvshá we rvt nø zv̀n tut ínìgø vzaq vjut dèbvngshà Romania mungdv̀n ó ceng dø nø svra dø svra nodin ang gø tuq vp we rvt nø svra dø gø tv́n shø̀n daq we ang myitmyìn gutuq í vmì nøngmaq í shø̀n í mvdv̀m taq ang í gø myitmyìn gutuq dìbí we nø ang í gø shvlá wa shø̀n daq we we rvt nø nøngmaq vzv̀ng lap dvpvt gvzá vjut dèbvngshà wvng nø dèpv̀n cèrì gø vrv̀m svng vdø shvngøt vjut dèbvnglv́m rvt nø gvzá vyv́ng kèní limshø̀ng nø vrèngvt nìe. Shúngshàì we nøngmaq rvwàng cèrì shvngbe svng vyv́ng kèní pàmrà wvnge. Dingmat yv́ng vl we svm taq dø zí ngàe. Gvray Jejú rvt nø nøngmaq shvngbe gø pàmrà vl lú nìe. Inìgø akvt shvngbe svng Gvray shúngnøt kèní vríng mìng we nø yv́ng nøngmaq dingmat taq cønøng tiqnøng jv́n lé bøì mèpvng tiq dèq we akvt mvbøq yìn bé maqrvp nvng cing dø vjú rà røtlv́m dvpvt tv́ngshaq yv́ng kèní nimshì mìnge. Angmaq nø Europe yv́ng dingmat té wa nø dingmat yv́ng angmaq ayv́ng vl lúnlv́m rvt nø gvzá angdang dang kí dvzaqshì bǿì we nìgø. To ang shønshì bǿì dø ang dang dang kèní akvt noqsóng lv̀ngdø̀m vpè nø kani shá daq ma kani kaq bìduq yérí angmaq kaq go nø shá daq í ma wa nø gvzá wedø noqsóng wedø shálv́m rvtnø chèní yv̀ng zìdvng taq vl we nìlà íe we rvtnø angmaq gvzá nøt dvshàe o. Tewa nø cv̀mrérì dvpvt pà amaq kànchet mvl we mungdàn í rvtnø amaq kukaq vtv́nglv́m rvtnø gvzá yvk we nøt dvshà we rvtø̀ hø mòe. Inìgø nøngmaq Gvray yv̀ng cèrì shà rvtnø nøngmaq yv́ng dvdvm rǿ nì we yv́ng yv̀ng we svngrì nøngmaq Rvwàng cèrì shvngbe nvng rvt dvpvt vjú røt we dang kèní nìgø nònggùn zi nvng dang dang kèní nìgø ang dang dang kèní angmaq kaq tubòng dvbvng we ang pv̀npv̀n kèní nìgø nøngmaq dvbáshàì nø nøngmaq Gvray shúngnøt dvtan laq lú nì waì nø yv́ng kèní vríng ní rì kà íe. Shvngbe Gvray nø lv̀ng lv̀ng lú nøng. Vpè mè vnvm chv̀ng shvngbe svng pv̀mrà wv̀nge. Dèní nø 2013 nǿng vshat shvlá 16 ní íe. Gvray Jejú rvtnø Uropa taq vl we dingmat mung yv́nge, ayv́nge vl we vdè rvp cèrì nvng ó vdè vhø̄m nì nø sagí yaq kèní nø dingmat yv́ng vl we dø̄zì, svløp taq dø̄zì nvng ó vbé, pùngyá vbé, ngàmaq ngà shø̀m pè ayv́nge mvbøq yø̀n bé maq vl we camp yv́ng íe, refugee camp yv́nge tuq daqshà nø nøngmaq wedø chiyaq gvzà shvlacè dvmv́n gø lún bǿshà svnǿng gø chvkvt wedø vhøm yv̀ngshà ang nøng mènvng ó. Dènǿng gvrá vzv̀ng chv̀ng waí chvkvt wedø døng nø vhøm vpshà. Iwe akvt nø gvzá ni angmaq rvp gø dvshàlv́m gø vhǿ mòe. Svngá ni wa angmaq svng dingmat mung taq vl we immigration rì nvng ó gyada rì nyìnkù nø yé a lò í angmaq í go nø weyv́ng dì a mì nø angmaq svng Romania svng rá shálv́m íe wa nø shø̀ne kadv́ngte màlé ke Romania svng rá angmaq rvp svng rá dvtv̀ng daq nà íe. Romania taq vl we refugee rì vdè mung kèní tuq yà ngì rì ngoqceng dø vnvm vchvng vpè mè shvngbe gø gvzà gø tá nøng nà íe, ngàí gø tá yv̀ngà. Angmaq tuq we í zvng wa kadv́ngte gø màdé dvgaq mí. Angmaq kadø a le wa we chø̀m rì, dvbùng rì, shvri daqà, júrøt dvbvnglv́m rì we shø̀n daqà nà ngàmaqí gø gvzà júrøt dvbvng yv̀ngshà we íe. Inìgø laqlaq ni wedv́ngte nø mí nà íe wa ku wedø dvdvm yv̀ngshà, ngàí gø wedø dvdvm yv̀ngà we íe. Inìgø kunǿng kunǿng gvzà yaknge wa lòng wa táshì kvt ní nø vzv̀ng vle a mì July shvlá 25 ní kèní 27 ní høshaq ngà yv́ng kèní dingmat yv́ng kèní Romania svng døng nø ngàí ni yv̀nglv́m íe wvngku wedø dí vdùa mì. Jejú rvt nø visa lúshì rvt wa lòng gvrá ngàí mvshá ngò ngàí nø Uropa shvngbe mungdàn rì dí shvlá pv̀n Schengen visa wa lòng gø lú nò kvt ní nø werì nvng ó nø dí shvlá lv́n nò nø dvngvp mà kvt ní nø wedø yaqlv́m gø vhǿm vp mà angmaq gø wedø dvgúng gø mvnishì we í we ngàí gø gvzà shø̀n nò nø welòng gø dí lún vp mà kvt ní nø neí ni yv̀ng vp mà 40 nǿng vché a communist í ø mò we vdùng taq a yà we íe. Gvray mvsháò. Communist mungdàn rì nø nøngmaqí shvngbe sháì dø gvzà dvshà we mungdàn íe. Nøt mvcø̀n rì màshvla. Gvray mvsháò kvt ní nø pà gø wò we íe. Adø gv̀msòng ní chaqdap røtshì nø kapà gø wá rà we mungdàn gø í adá rà. Werì nø shø̀nlv́m í kvt ní nø gvzà shø̀nlv́m màlè. Inìgø nøngmaq dèní mvdø̀ng shǿn mvyǿng we nø Romania taqe ngàmaq Kachin vpuq mung vsvng rì 38 gǿ tuq yà ngì we íe. Vmlv́m aqlv́m rì gø angmaqí nø gvzà shvlacè dvgǿ a we gø màlvngshìlv́m gv̀msòng màdá. Wedø í lúng kvt ní nø angmaq kadø gø wáshì màshvlá lú ngì nø tønshì nø we rvgaq vl we shø̀mcvp rì lávm nø v́m shvlá pv̀n, v́m màshvlá pv̀n í dv́ngte shvngbe gø angmaqí nø werì gø shø̀mcvp rì raq vnò nø kvn rì wò. Wedv́ngí nø tìsherì dvshu, dvshuwvng nø tìsherì aq yà ngì rvtø̀ gvzá vl nø tiqnv́ng vché angmaqí shvlé yà ngà we í dá rì. Wervgaq angmaqí kvn rì shø̀mcvp rì raq vnò nø v́m yv̀ngshà wa rvgaq ngà gø wedø døng nø yv̀ngvpmà. Wedvgaq we gvzá nøt mvbyò. Nøngmaq rvgaq nø kadv́ngte màdáì wa nìgø shø̀mcvp rì nø ngàmaq nø màá mì. V́m shvlá pv̀n wa wedø v́m yv̀ngshà we íe, á mì we íe, akvt dèní høq gø Myenmúng rvgaq gø kadv́ngte dvshàì wa nìgø ngàmaqí nø waq ladv́ng nø waq v́m pv̀n angcvp rì wa waqshò nø wáì nìgø. Arì nø vdè múng kèní di rì. Waqí gø nøngmaq múng taq màá mò pv̀n wedø v́m nø shvlé yà ngà we yv́ngshìe. Dv́ngí nø ngarì miq keì nø shvlé yv̀ngshà wa rvtnø. Lò í nìnø nga miq ke yv̀ngshà wa we shvrà gø wedø shini dètàmshà. Vlò nø dvngv́m màkvt nìnø nga gvzá nøt mvbyò. Chìwàng tiqlòng íe, chìdømcè tiqlòng íe. Chìdøm kupa lap nø kapà yv́ngshì má wà nì daqchø̀m íe. Wedø yv́ngshì, gogor yv́ng daqchø̀m íe vle. Weshvnvng yv́ng nø chø̀m màdá rì, myènkú nø jújò té wa we í. Wedø í rì vl ka chø̀m màdá rì shìyatcè kupshì nø, wedø vl we shvrà íe. Gvzá dvshà kvtní nø shìyatcè yv́ng wa vl rì nø rá nv̀mdøm rì pà rì nø màdá kvtní nø, wechì shvnvng yv́ng wa nv̀mdøm di. Dv́ngí nø daqchø̀m rvgaq kèní vsvng rì nv̀mdøm di we, baqì lòng nø wechì wàng yv́nge, chìdøm yv́nge rá, wedø shìyǿò kà le. Nv̀mdøm chì shìyǿò we chì wàng yv́nge ngarì vle. We ngarì miq ke nø nv̀mdøm chì aq nø nv̀mdøm yv́ng kèní nv́mtuqtuq vsvng rì shvlá ngò rì vm we ngarì angmaq nø tvpmvm nø nga miq ke nø werì vm nø tiqnv́ng vché shvlé yà ngà we í dá rì. Èdí kvtní nø kagǿ gvrá dvbvnglv́m gvrá màvl, Romania vsúyaq í gvrá dvbvng, dvbvng mvwáshì, dvbvng mvneshì kvtní nø angmaq Norway rvgaq dvtuqshìe, Norway yv́ng kèní gvrá tó dvrá dvtàngì, pàwá dvtàngì má wà nìnø. Angmaq yv́ng nø EU mungdàn rì, Europa mungdàn rì nø Ireland mungdàn, Dublin wa yv́nge, angmaq wedø svpòng gvbà tiqlùng washì yàngì. Weyv́nge Dublin Agreement wa we, welùng tiqlùng wa yàngà. Welùng yv́ng nø kapà wa má wa nìnø. Tiq mungdàn taqe dvshà we vsvng rì svng wedø dvkøqshìlv́m vkvng zibò kvtní nø dvgá mungdàn rì wedø vtō màshvla. Europa mungdàn nø tiqlùng wa EU, European Union a lò we rvtnø. Tiq mungdàn yv́nge dvtuqshì bø rì nø shvla nìgø màshvla nìgø byo nìgø mvbyo nìgø dvgá yv́ng dvgá mungdàn rì vtō màshvla wa we angmaq nø welùng kàciq vrvtshaq a yà kvtní nø welùng cè rvtnø angmaqí rvgál màshvla lùng kvtní nø kamúng dvtuqshì nìgø weyv́ng kèní rá dvtà Dvtà ngò kvtní nø Norway rvgaq kèní Sweden svng wedø atshì we vle nvpni nø nvm vsvng Romania svng rá dvtv̀nglv́m íe wa lúng kvtní nø angmaq wedø tiq mungdàn svng rá vcílshì. Wemúng yv́ng gø vní shvlá vshø̀m shvlá í kvtní nø ngàmaqí nø Dublin Agreement wa we vl we í rvtnø ngàmaqí nvm vsvng yv́nge gv́l màshvla dvbvng màshvla we í rvtnø Romania svng tó dø rá dvtv̀nglv́m íe wa kvtní nø rá dvgá tiq múng svng rá vcílshì. Tiq múng tiq múng vcílshì nø akvt ayv́nge tiqnv́ng vché gvray Jejú rvtnø angnvng mèí wedø vl lún daqà tiqmaq nø vbì shvlá pungwà shvlá wa vl ke ayv́ng kèní rá wedø rá Romania svng dvtà ngò nø akvt Romania yv́nge dèní la nø vbì rvp wedø vle. Dvgá dvgá yv́nge shvngøt rvp ladv́ng shìni vle. Shvngbe nø cv̀mré rì nvngó í kvtní nø akvt 51 mungdàn nø dingmat mungdàn nø vle. Gvray Jejú rvt nvng màtiqnv́ng vché ayv́nge wedø vl lún daqà we íe. Ínìgø angmaq svng kadv́ngte màlé dvgaq mí, ayv́ng kèní rá Romania svng dvtv̀nglv́m íe wa lòng táshì dvgaq mí ngàmaq gø gvzá nøt mvbyoì. Sákíyaq nøngmaq ayv́ng èdì daqshà dvgaq mí nø dvdíng taq gø tiq pè wedø dì ré, amúng vsvng íe. Ang gø gvzà nøt mvbyo, ngàmaq gø gvzà nøt mvbyoì, a rvgaq gòrgòr, a shvnvng rvgaq a rì gø gvzà nøt mvbyo nø di nø nøt shvlv̀m we gø, wàò we gø yv́ng lúnshìe. Wekvt ní nø akvt ayv́ng è nøngmaqí yàngì a, azv̀ng nø, achø̀m nø, dingmat múng taq vl we refugee camp íe. Inìgø ayv́ng è camp wa yv́ng è vl nìgø vmlv́m aqlv́m rì dvréshì mvrà gvzà shvlacè amúng vzuqyaqí dvkù mòe, chø̀mrì shvlae, vmlv́m aqlv́m dvpvt nø angmaqí zíòe, we mvtaq nø chø̀mrì yv́ng gø gvzà wedø byo dø cv̀mrérì dvpvt gø gà lòe í dá rì. Inìgø Romania yv́ng nø ngàí ni ngà neí ni wedø yv̀ngvpmà. Refugee camp wa lòng yv́ng è wedø dvngvpmà dvgaq mí nø tong dø í we í dá rì. Adø camera rì gø gà lò nø vbì dvtv̀ng vkv́m rì gø mvmé ang dǿng vwáshaq gø gvzà v̄le. Í we ngà nø vdùng nǿng gúng màshvla. Adø vtv́ng kaq ladv́ng nø we rvgaq vdi nìnø angmaq gø camera rì pà rì gvzà gà lò we rvtnø. Vwa dø gø vganshì màshvla shvla íe. Inìgø ngà nø kadø mí nìgø ngà neí ni wedø yv́ng ràe yv̀nglv́m íe wvng nø weyv́ng gø dvngvpmà, video gø dímvpmà, tvp nìgø laq tvp wa ku vjú gø røtshì nø vzaq gø vzaqshì ràe wvng ku weyv́ng gø dím lúnvpmà. Cv̀mré rì paqzí shvngøtshìlv́m dang angmaqí pá gø mvwá we rvtnø cv̀mré gø vbì, cv̀mré gø vbì gø vdáe. Cv̀mré rì dang gø gvzà vjú røt dvbvnglv́m waí. Chitmúng chitmúng wedø angmaq nø císhì vdú wá mì we rvtnø. Akvt gø wedø nirá ku svng tuq kvt ní nø kà gø kapv̀n kà shø̀nlv́m í má cv̀mré rì gø mvshá bø. Norway yv́ng tuq kvt ní nø chiqchv̀m la vle, Norway kà chiq kà vní kà shá daq kvt ní rá Sweden svng vcíshì ràe. Sweden yv́ng kèní nø rá Dingmat svng rá tuq we. Dingmat kà shá lúng kvt ní rá tó dø Romania svng rá dvtà we. Cv̀mré rì nø zòng wa we gø chvk chiq yv́ng è lúng lú nò we gø ma, kàmúng kà gø chvk shó we gø ma, vhwang nvng taq vl í we. Gvzà yv́ngshìe, wedø í rvtnø cv̀mré rì dvpvt gø vjú røt dvbvnglv́m wae. Dangí nø mvdø̀ng mvdaq yvk we tiq lòng nø lo wedv́ngte ni yvk nìnø pàwá we rvgaq nø dèkishì nønge. Vdè múng lo nø màshvla ma, Thai múng rvgaq, Malaysia múng rvgaq vtv́ng nø màshvla ma wa we dvda mì we vsvng gø vl nà íe. Màshvla wa kù wa ngàí nø shvngbe svng shá dvzv́r mvyønge. Angmaq lv́ngshì we lvmat lòng nø akvt nø refugee lvmat wa í kvt ní nø passport rì wa we gø passport jǿng shì nì mì document wa we. Wedø document wa zi kvt ní nø document lòng í nø wedø dìlv́m gø yvknge. Chiqrap nø Malaysia svng tuq í kadv́ngte màlé kè wedø travel document wa we í. Welòng lún yà kvt ní nø Malaysia svng vtv́ng yà. Vtǿn chiq gǿ gø ang nø dø̀ngku màdá. Wegǿ gø angrì angyv̀ng vl kvt ní nø gv̀msùng rì shvri yàò nø. Wedø nv̀mbø̀ng dì lvmat wanshì nø Malaysia svng vtv́ng yà. Chiqrap nà ngoq chiq gǿ wedø vtv́ng yà. Wedø vtv́ng we shá bǿà kvt ní nø Malaysia danyúng svng gø angmaqí nø a lò nø ngàmaq múng taq vl we Myen múng kèní refugee rì. Adø visa shokshì lung kvt ní nø mèzí nøngní a lò vl yà ngà we rvt nø kamúng svng gø kvt nø léshì màshvla. Wedø rvt èvl nìgø vmlv́m aqlv́m rv́m mvlúnshì màvl. Lolv́m vtv́nglv́m wa nìgø rá vtv́nglv́m tvrà mvjv̀n. Ngàmaq Rvwàng wa we nø shúngnøt a lì we dvcì íshàe wa nøng nøngmaq nv̀nnv̀n wedø shø̀ nì we kà vle. Mvkón rvgaq gø wedø mvkó nì we vle. Chiqnøt chiq mvyùng wáshì ràe wa. Chiq mècè wa íshàe wa í. Chiqrapcè rì íshàe, nøt vrá ràe, vrv́m vrá ràe, dvzaqshì ràe wa rì nøngmaq mvkón yv́ng gø gvzá táì. Shǿn gø shø̀ nì, wedø í we nøt gø a lì. Í we kapà gø rá wedø í rì shø̀ nì ke kapà gø yv́ngshì má wa nìnø. Arap nø agǿ nø nøngmaq shvngø̀mré mí wa we nøt a lì. Dvngí nø vdè shvngø̀mré vbú ngì ni ladvng nø kadø rá wàì ma wa ni nø. Angmaq nvng nøngmaq kà màbú ngì wa we nøt gø a lì e lè í. Kà gvrá vbú ngì, shvngø̀mré gvrá vbú ngì gvrá, tiqmaqí kadø rá dvda mì ma wa ni. Ngàmaq vdung vsvng mì. Angmaq nø kulap vdung vsvng íe wa í. Ao Rvwàng múng gø chv̀nglv̀m wa we vl e, chv̀nggùng gø vl e í. Rvnintì lap wa we gvrá vl e. Kònglv̀ng pǿ vdung wa we gvrá vl e. Krvngkú vdung wa we gvrá vl e. Vdv́u wa we gvrá vl e í. Myitkyina rvgaq gvdø shø̀n nàí. Vmaq jòng lvngse wa rì gø nøngmaqí nø we vdung, we vdung wa we nøt rì gø gvzà a lì we rvtnø. Kà vbúng ngì màbúng wa dø í we. Wedung, wedung nøngmaq lap vsvng mví wa dø í we nøt mvcø̀n rì. Dvngí nø shvngø̀mré màbúng wa we nøt mvcø̀n rì. Werì nø nøngmaq nø gàlv́m rvtø̀ mì, v̀llv́m rvtø̀ gø mì, shø̀nlv́m rvtø̀ gø mì, wedø í we nøt zv́nglv́m rvtø̀ gø mì, wedø í rvtnø gvray dvpvt gø nøngmaq nø jø̀ngjø̀ng yadø vdè pv̀n Rvwàng rì svng gvray í téwa leq vzø̀m daqì wa nø vjú røtshìlv́m rvtø̀ gø íe. Pvlacè dvng taq gø nøngmaqí nø vmvng we pvlacè svng gø nøngmaqí nø kadø lálv́m íe. Gvray mvsháò rì svng nø nøngmaq Rvwàng rì chitnøt wáshè nø kadø wa nø nøngmaqí nø dvshvnglv́m íe gvray. Nvngwaq ceng dø gø mungkà gø dvshvnglv́m íe. Wa we nøt mvcø̀n rì gø nøngmaq nø vl rà mì. Akvt adø í we yìn we maq gvzá dvshà we í rvtnø kagǿ í nø gø ka vdung karvp gvdø dvshàì wa nø gø nøngmaq nø Rvwàng rì nø chitnøt wáshàì nø gvzà dvzaqshìlv́m rvtø̀ í yà mì rvtnø nøngmaqí lún dv́ngte wedø vjú rvt gø dvbā ngì, mvsòng shé jàí gø lún dv́ngte nøngmaqí dvbā ngì wa lún. Mvdø̀m mvdaq vring mvyønge Romania svng tuk ngvma dvgaq mì gvzà nøt mvbyong. Adø nècì vyǿ ngò nø vní yaq vl dvgaq mì yaq vrv̀m ngà nècì vyøng nø vlvp màwe íe. Baq taqe chikvt wedø tuq rá ngà dvgaq mì adø vdè pv̀n vsvng rì nvng gø vhø mì nø Sweden yv́ng gø døngvp ma weyv́ng nø chirvp vle. Dvngí nø angní nvng í we vní gø gø vle. Í we werì nvng wvt nø ngà døng yv́ng mìí rvtnø gvzà rúng yv́ng í rvtnø vhøm nø mvlú nø mò í nø gø fúng taq dvmv́n lú nø ma. Dingmat yv́ng gø Rvwàng rì mvme rvp vle vkvt baq nø vbe pùngyá vbe maq nvng wvt gø adø vhøm lú nìe døzì maq rvp nvng wvt nø nvnnvn gø wedø vhø mì nø dvmà nìe. Dvngí nø pvlá gø chipè vle, wepè gø pvlá Yohan nø vlò nøngmaq vnvm pung gø dèni nø wedø màtá. Svngá ni wedø ang modo laisin pì shìlv́m íe wa nø màtá we rvtnø ang í dí mvlú nò. Dvngí yintang chipè gø vle wa nø táshìe. Wepè mvng, wepè nvng wvt mvng nø wedø chibaq gø wedø vhøm mvlú nò. Ang gø wedø bv̀nlì luq we gø í nà íe, dvngí nø nøngmaq vdè pv̀n Rvwàng vdè rvp cèrì, vdè pv̀n cèrì nvng wvt gø vrúm vsàr we gø mvme vlé bǿì kvt ní nø nøngmaq nvng wvt vhømlv́m gø svmaqcè wedø nøt vdùng taq mvyuq mvyà. Wedø gø dvda mò pà íe. Ang chø̀m shvnvng wedø tvptvp yv́ng ni vzv̀ng nǿng nø wedø chvgvt wedø vcè nø yøp vdú yà ngì we íe. Inìgø wedø gaq mí gø ngàmaqí nø go íe. Inìgø ang nø mvdì rà we í rvtnø wepè nvng wvt ang nø wedø màhø mì. Norway múng taq gø Rvwàng cèrì gvzà vle, weyv́ng gø mungkà shvngø nø dindv́n wv̀ngò dvgaq mí gvzà ang baq gø dvzaqshì nø. Ang dvngdvng taq gvzà dvzaqshì we yv́ng lú nò dvgaq mí nø nònggùn gø gvzà lúnshìe. Netherlands svng gø wedø dønggvp ma Netherlands mungdv̀n yv́ng gø Rvwàng cè chipè vle wa lùng nø wedø tá nø tá ngvp ma we í we. Ngà gø cv̄n wacè dø̀ng kvt ní nø wepè nvng wvt gø vhøm mvlú nò weyv́ng gø vle. Dvngí nø Pyindit yv́ng gø vní mè vle wa lùng táshìe. Pyindit kaq gø akaq tuq ra we lvbán chiq mì wedø ngà cv̄n wacè wedø dìlv́m vle í we. Cv̄n wacè í rvtnø we angní mvzè nvng wvt nø vhøm mvlún daqì nà íe. Wedø í rvtnø Europa taq vl rì gø gvzà wedø dvzaqshì we yv́ng lú nò rvtnø gvzà dvbùlv́m rà vle. Dèní mvdø̀ng mvdaq shǿn mvyǿng we nø yìnbé maqrvp dvpvt gvzà nøngmaqí vjú røt dvbā ngì wa lùng svng vring mvyǿnge.